Amansolema canta. En esta sobredosis yo sé dónde voy a parar. Mientras oraba mi padre y yo en esa mañana, escuchaba una voz que me decía, a pesar que venía drogado, a pesar que me estaba muriendo de una sobredosis, escuché la voz del maestro que me dijo, el que a mí viene, yo no le echo fuera. El que a mí viene, yo no le echo fuera. Si tú vienes hoy al Señor, como vengas cansado, abatido por el mundo, triste, agotado, ya cansado, el maestro no te va a echar fuera, porque Él te ama.